Kan jadi ini ya kapala bujur-bujur tadi bilanya kita laksanakan nang lain tu manggiring. Bila urang kawa manjaga sambahyang lima waktu, pasti puasa sampurna mangarjaakan. Pasti zakat sampurna tarbayar. Dan pasti ibadah-ibadah nang lain akan sampurna. Karena kapalanya sudah, nang lain otomatis manggiring haja. Tatapi faman tarakaha faqad hadamad din. Barang siapa maninggalkan sambahyang, maka seluruh agamanya akan binasa. Seluruh agamanya akan rusak. Bilanya sudah sambahyang ditinggalakan, kada ada harapan kawa puasa sabulanan Ramadan. Paling-paling puasanya sahari dua hari, itu gin marga tapaksa banar haja karena mintuha bamalam. Kada pernah ikhlas. Biar bahaji dua kali satahun, tatap kada karena Allah, sakadar handak minta. Ada dua kali satahun, kadada lah. Ini paribasa banar haja tah. Kaya itulah ibadah-ibadah nang lain kada pernah beres. Kanapa? Urangnya kada sambahyang. Tihangnya kadada, datang di mana? Pian nih kadada batihang, kaya apa handak maandak tawing? Kaya apa handak mamasang hatap? Di mana maandak lawang jandila? Nah, jadi itu kebalikannya pulang, bukan hanya ibadah sampurna, maksiat jauh daripada kita. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Nang lain manggiring. Makanya kena di hari kiamat, hari kiamat itu pamulaan dipariksa Allah napa? Sambahyang. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salatu. Pamulaan banar kita nih satu persatu, kita akan dipanggil oleh Allah satu persatu dengan ngaran kita dan bin kita. Cuma ada nang menyebutkan ngaran mama binnya, ada nang menyebutkan ngaran abah. Ada dua riwayat. Walaupun ulun sendiri lebih cenderung, ulun sendiri lebih cenderung umpat nang ngaran mama. Wallahu a'lam, tapi nya tu lah, cuma ulun lebih cenderung umpat nang ngaran mama. Kanapa nah? Karena nang kada bataha tasalah tu mama. Abah balum tantu asli. Ni maaf-maaf aja pang. Yalah. Bisa aja ada nang mangaduani sunyi-sunyi. Jadi amun sudah dikiau mama tu kada bataha salah lagi. Pasti kita lahir dari rahim mama kita. Abahnya bujur ai itu kada kah? Wallahu a'lam. Kita kada boleh jahat sangka pang. Karena amun sangkannya di akta kelahirannya si Pulan ini, padahal balum tantu si Pulan ini. Kan makanya dipanggil kena itu bingung, inya tu lain abah aku janya di KTP ku kada kaya itu, di anu kada kaya itu. Kan jadi nang nyata kada salah lagi sudah ngaran mama aja. Nah, itu ulun lebih cenderung pendapat itu tadi tah. Nya ada dua riwayat tadi tuh, ada mamadahakan dengan nama abahnya, ada nang mamadahakan dengan nama mamanya. Cuma nang jelas tadi kita akan dipanggil satu persatu. Disidang oleh Allah tanpa perantara, min ghairi turjuman, tanpa penterjemah. Bahadapan langsung baduduaan lawan Allah nang laisa kamitslihi syai'un. Kayapa caranya, wallahu a'lam, kada tahu. Cuma kita pasti marasani satu persatu akan bahadapan. Ditanya macam-macam, cuma salah satunya tadi. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salatu. Awal-awal yang dipariksa kaina di hari kiamat sambahyang. Napa nang dipariksanya? Langkap. Itu aja, langkap kada. Nah, lalu kita bararasa. Barang siapa marasa aku ni kada langkap, langkapi wayahini. Tampulu balum mati. Langkapi. Kaya apa? Aku kada ingat lagi maitung. Samampu-mampu kita. Baniat barang dahulu. Aku handak malangkapi. Nah, langkapinya dua macam. Pertama dengan qadaan, kemudian nang kadua dengan sambahyang sunat secara umum sebanyak-banyaknya. Nya ada riwayat tadi tu nang menyebutkan bahwa sambahyang sunat pun bisa aja kena menampati kakurangan-kakurangan nang wajib. Jadi makanya di dalam riwayatnya tu kena diperiksa sambahyangnya langkap kada. Kurang. Adalah diqadha? Ada. Cukuplah lawan qadaan? Kada cukup. Lihati sambahyang sunatnya adalah? Ada. Tambalakan, muat, cukuplah? Cukup. Nah, ditarima oleh Allah. Kan kaya itu. Kada cukup jua. Nah, ini nang hanyar bermasalah tadi tu. Kan jadi langkapi, karjaakan sambahyang qadaan atau perbanyak sambahyang sunat, dua macam itu tu lah. Karena di dalam Ihya sendiri itu Imam Ghazali menyebutkan an-nawafilu jawabirul faraidi. An-nawafilu jawabirul faraidi. Artinya sambahyang sunat itu atau gawian sunat itu akan menambal nang wajib-wajib nang kurang. Jadi sebagai panambal. Puasa kaya itu jua, kena sama aja. Basedekah kita tah, itu pun sebagai panambal kalau ada nang zakat-zakat kita kurang. Jadi kada salahnya banyaki nang sunat-sunat. Nah, tetapi kalau kita yakin ada tatinggal nang wajib, itu lebih baik langsung aja kita niatakan qadaan. Nah, cuman nang secara umum sunat. Supaya jangan sampai tadi kena di hari kiamat ternyata kurang. Amunnya sudah kurang dan Allah kada maampuni, walaupun masih ada harapan ampunan Allah, masih ada harapan syafaat Rasulullah dan lain-lain, tetapi nang bagus tadi supaya kita sampurnaakan. Karena kita belum tentu dapat ampunan Allah, belum tentu dapat syafaat Rasulullah. Ya kalu lah, aku jaka singhaja kada sambahyang karena aku maharap ampunan Allah aja, aku maharap syafaat aja, amun dapat. Itu jangan sampai kita baharap nang balum pasti itu tadi tu, boleh jadi Tuhan sarik. Boleh jadi Nabi kada mengakui lagi tadi tu. Bahkan itu tadi nang kisah al-ahdul ladzi bainana wa bainal kafirin as-salah tadi tah. Man tarakaha amdan faqad kafar. Itu bisa penyebab dicabut iman orang nang meninggalkan sembahyang. Kan jadi napa tadi? Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah. Yang pertama diperiksa kena di hari kiamat ketika kita dihisab satu persatu tadi sembahyang. In wujidat tammah, apabila didapatkan sempurna, lengkap sakalinya. Nah, walaupun mungkin asalnya ada tatinggal cuma rajin qadaan. Sasala magrib isya, lah sasala magrib isya tah, kawa sabujurannya saputaran. Saputaran tu napa artinya nah? 17 rakaat. Jadi mulai sudah tuntung banyak salam sambahyang magrib, lalu kita badirilah barang aja dimulai. Cuma amun handak mamulai aja, amun saputaran tu napa nang bagus zuhur. Amun ulun, ulun cenderung kaya itu, walaupun boleh aja pian handak magrib, mbah itu pulang qadaan isya, subuh, zuhur, asar boleh. Tetapi amun ulun lebih cenderung dimulai zuhur, alasannya kenapa nah? Karena pamulaan banar sambahyang di dalam Islam itu zuhur. Jadi Nabi kita kan malam Isra Mi'raj, malam 27 Rajab. Itu datang sebelum subuh Nabi kita, imbah itu subuh tu belum ada lagi kewajibannya karena Jibril belum datang. Nah, jadi menjelang zuhur Jibril datang. Nah, inilah kita mengerjakan sambahyang lima waktu nang malam tadi diperintah. Lalu Jibril jadi imam. Nah, kaya itu zuhur. Kaina asar datang pulang, magrib, isya sampai subuh. Nah, kaya itu. Bahkan ada nang mariwayatakan itu 2 hari 2 malam datang. Nah, 2 hari 2 malam itu artinya 10 waktu sidin membimbingnya. Nah, supaya imbah itu kaina hanyar tahu waktu-waktunya sambahyang. Nah, jadi nang bagus tadi anggap sasala magrib isya atau sabujurnya baisya kah pian kada apa-apa jua, atau pian bangun malam. Saurang banyak baisian qadaan, bagi ulun lebih baik daripada kita sambahyang tahajud, daripada urang sambahyang witir. Sudah kita sambahyang qadaan aja, jadi baudu bangun malam atau tadi sasala magrib isya, imbah itu sambahyanglah usalli fardhu zuhri arba rakaatin qadaan lillahi ta'ala, Allahu akbar. Fatihah aja kah amunnya handak lakas kaya itu tuh, kada usah pakai wajjahtu macam-macam, kada usah pakai surah. Jadi talakas, ampat rakaat salam, badiri pulang, usalli fardal asri arba rakaatin qadaan lillahi ta'ala, Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, langsung aja waladdallin amin, Allahu akbar. Lakas tuntung. Maja mana jadi nang handap, ya aku handak panjang, bagus lagi nang panjang. Ini misal banar aja tah. Karena 17 rakaat pang asa banyak jua nih lagi pamulaan. Amunnya nang sudah tarbiasa kada apa-apa lagi, bahkan rasa amunnya urang sudah tarbiasa, rasa 17 rakaat tu kada karasaan tuntung sampai 34 rakaat itu enteng. Asal sudah tarbiasa. Tambah lagi 17 berarti, hah? 51 rakaat. 51 rakaat tu bisa kita mangarjaakan bagi nang sehat-sehat. Nah, cuma nang sudah sakit pinggang kada kawa lagi pang 51 nih, mangga. Nah, cuma nang anum-anum kawa aja lagi 51, apalagi 34 biasa, apalagi sakadar 17 ringan. 17 tu kada karasaan ha tuntung. Sasala magrib isya tu masih sampat haja lagi kena malihat mahadang isya tu sampat haja malihat sinetron satumat kaytu tuh. Jadi artinya napa nah, kada sampai isya sudah tuntung 17 rakaat tah. Amun nang ringkas-ringkas tadi aja tuh kada bapanjang-panjang bacaannya. Kaina pian akan merasakan nikmat lapang dada kita nah. Tenang hati kita ketika kita ni kada ada baisian qadaan lagi, punah sudah. Kan karena inya model kaya urang tahutang jua pian, kada pernah nyaman, guring tu kada pernah nyaman, hati kada pernah tenang, napanya hutang nih pang. Hutang lawan Allah, ujar Nabi, wa dainullahi ahaqqu ayyuqda. Hutang kepada Allah itu lebih berhak untuk dipunahi, ditahuri. Hutang lawan manusia aja kada nyaman, apalagi hutang lawan Allah. Ini nang jadi hidup kita rasa stres tarus nih, rasa kada mau tenang, hutang banyak banar. Aku ja kadada bahutang duit, hutang sambahyang, hutang puasa, hutang zakat. Kan bayarilah dan kawa kredit. Manusia aja kawa kredit, masa Allah Ta'ala kada kawa kredit. Nah, jadi baniat tadi adalah, nah, sambil kita berdoa lawan Allah, ya Allah, jangan dimatiakan dahulu ulun kecuali punah hutang. Nah, ya kalau lah kayak itu ta. Nah, lalu kena merasaakan tenang, merasaakan nikmat hidup kita. Orang nang sudah sambahyang pang, orang nang baiman pang, rezeki dimudahakan Allah, nah, rahmat turun di rumah kita. Ya kalau lah, pokoknya segala-galanya nyaman lah. Setiap ada masalah ada solusinya. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Kan cuma ada sabuting tadi tuh lah di situ, ada kata-kata mendirikan sembahyang, bukan sekadar mengerjakan sembahyang. Nah, ini nang parlu jua kita perhatiakan. Nang kaya apa garang bedanya mendirikan sembahyang lawan mengerjakan sembahyang? Nah, itu panjang penjelasannya, cuma ulun ambil nang singkat aja tuh lah. Iya nang dimaksud dengan mendirikan sambahyang itu, yaitu alladzina hum fi salatihim khasyi'un, yaitu kerjakanlah sambahyang itu dengan khusyuk. Jangan asal digawi sambahyangnya aja, tapi kada khusyuk. Itu belum lagi disebut mendirikan sambahyang, itu hanyar mengerjakan sambahyang. Orang nang hanyar mengerjakan sambahyang itu belum mendapatkan lagi manfaat-manfaat sambahyang sebelum dia mendirikan sambahyang. Makanya ada di dalam ayat nang lain itu sekadar sambahyang itu ada disebut fawailul lil musallin. Ujar Imam Ghazali, kenapa di situ kada disebut fawailun lil muqiminas shalah? Itu celaka itu bukan bagi orang nang mendirikan sambahyang, tetapi orang nang sekadar sambahyang, tetapi sambungannya walladzina hum an salatihim sahun. Mereka lengah, mereka lalai daripada sambahyangnya. Asal tagawi banar aja, kadang-kadang di luar waktu, becapat-capat pulang sambil mengalamun, sambil menghitung duit, sambil mahayal sugih. Jadi usahakan. Nah, jadi sebuting aja pulang tambahan. Pertama tadi kerjaakan sambahyang, jangan dikukurangi, langkapi lima waktu, kemudian usahakan untuk khusyuk.